Ani besar je hamari deborma ei sak hamyangoi jibiwo mas der mas kelai tongkha gai tabuk ei Chennai o refer khaikha Chennai CMC hospital o gai tak lokorokni sajjo nang tongkha ang jibo der mas jibo tongmani rang puisa kwrwi gori gai ta lokorokni sajjo naio tamo roging mani po bo rogi ma gai bini ei aro doctor rok saka TB hini waisa gai obon pore doctor teuse sauka TB manjagya je jaga TB rok negative aro positive hini biti chati tonikha gai aboni bagui tebo serious tebo hamya hangkha aboni bagui doctor rok no saka mane Chennai yo thangkai ba kaham kok dati ham phaimana hinai gai aboni bagino tabuk ang lokorong thani sajjo naiyuta busuk rok rang man khang ke lokorong ni suba suman khang ke hamui phaye ni numa chu rang rok busuk nangui tong rok tabu rang tabuk seng ei 3-4 লাখ মতো abo hai rang nang tong gai onek din jabot naimani mane rang paisa abon bagino nang tong thata ke bani suba surok da man khan rok te tak chena hep o chena yo kalang ja ke bani suba surok man ja kalang ga na te banangui tong tabu coba tu to party terus kerja rika 5,000 enggak hanya side by jadi gusti kombes sok pakai enggak tahu dia orang seng nang tunggu dah enggak apa non lokorong no tahu koi mungani mana lok coba coba pakai ba ani cara ham pakai nih nung ba kereng nang gang ke ba ke kereng nai mobile number rok kicha enggak mobile number sengkani 93 soimang saja enggak 0484 enggak nih account number uri nai aro ya mana lokorok nai keba ani cara ham pakai nih asa kali bu muktam dan ani bung kai omri debar ma para ke para bisho deb sado para tomakari tomakari